Shalom lekulam, Erev Tov lekulam. Tuni nikho hin Megillat Esther chomcha ana sei u hitin. Megillat Esther a kona Holocaust khanga Adolf Hitler in Juda te noimang ding ana got pa chu Megillat Esther uva hi kimu intin, ipi ti kimu am ti chungchang thu chu in sei diu hintin. Hiche masang chun, Megillat Esther aloupi dan dan chu seijou hui hilou, aloupi dan chu. Megillat Esther hi veleu chun mo sima isima hile history toh kilou ei chu. Thusim bu toh kilou. Ahivanga thusim hilou hile ei chu. Megillat Esther sunga Rabbi Tanhum in, Gemara Masechet Megillah 15a na a chu, ipi asei em tia ahile, Megillat Esther sunga lengpa ahung kiti a, min akiphah poh lou ahile, Hashem, van le lei sempa kiseina ahi a. Hinla, leng, Ahasveros, leng jong kiti abana Ahasveros jong ti ahung kimin vo ahile, ahung kimin pat ahile, Ahasveros kiseina hintin, tahsa tah a Ahasveros kiseina hintin, Ahasveros min jao lou a lengpa ti seh seh akiphah poh ahile, van le lei sempa Hashem kiseina hintin. Hichen geiya chu Megillat Esther hi akiselguh dan pa, Megillah kiti chu ipi tina ham tile kihodoh. Aban le Esther chu, Ivrit pao a Esther chu ipi ti le thei am iti ahile, akiselguh, hidden. Hidden tina jong hikit intin. Hiche a hidden pa chu ipi hidden ham tile Pathen kiselguh. Pathen in na atoh dan pa chu akiselguh ei chu. Hiche akiselguh pa chu Megillat Esther kiti. Eihon mo sima isim uva ahile history dan a isim doh diu. History hilou hel. Hiche hi, hiche lekhabu hi gao lekhabu ahi chu. Esther lengnu jing in jong gao a ana sei a, khonunga Hitler sepai lamkai officer mi 10 ho chu ipi hung kilo ham, ipi hung kilo ding ham ti chungchang thu hi Megillat Esther a kijih ahi chu. Ti chu in sei diu hintin, hiche in sei masang u chun, Khatam Sofer in ipi ti asei em, Megillat Esther hi ichan geiya loupi a, ichan geiya thengtho, lekhabu thengtho ham iti ahile, koitabang Purim nikho a Megillat Esther ahi ding dol tah a, halakha a kisei dan dungjui tah a ngailha, nivei ngailha a chu, kum 70 achonsetna ho jouse hi kibotdoh a kipai ahitai ti chu. Leha'avir gilulim min ha'aretz kiti intin. Lei a kona thingjung na bodoh a, hampa na bodoh a, na pai bang bang a hung kipai jing ahi ti chu. Aloupi dan chu hinla, hitabang chu, hichen gei dinmun chu igei theina dinga, kavana pe ding, chukit jongle, halakhan asei bang chet a nit ngai, sim ngai, ngailhah ngai. Ipi ti asei em, Shulchan Aruch, Yalkut Yosef, Siman 690 na a chu, Halakha number 25 na a, ipi asei em, צריך לדקדק היטב בקריאת מגילה, לבל ידלג אף תיבה אחת ממנה. כי רבו הפוסקים הסוברים שאם חיסר אפילו תיבה אחת מהמגילה לא יצא ידי חובתו. Shulchan Aruch in ipi asei em tia ahile, koitabang Megillat Esther angai tengle, thucheng khat mei mei a miss a, ajah khah lou a, ajah lou a ahi jongle, Megillat Esther mitzvah abulhit poi ti chu. Chijeh a chu, word khat jeng jong, thucheng khat jeng jong hi apoimo dan um tina ahi chu. Ajeh chu, thucheng jouse hi panna bei, panna um soh kei, paimang thei khatcha umlou. Khat alhin lou ahi jongle, khatcha, Megillah pumpi simlou tabanga nakilah pi jeng. Chijeh a chu, thucheng khat mei mei, na miss khah a, najah lou khah ahi jongle, Megillat Esther nivei ngai ding lah a, mitzvah nabulhit lou hi jeng ahi chu. Hichen geiya chu loupi hintin. Tun seileu hen, Megillat Esther bung 9 na a chu, bung 9 chang 7 na a pat chun, veleu chun, Ivrit a pa khu veleu, Chumash ho mei mei ahile vang chu mo jeh a kijih hintin, Sefer Torah a khu ipi ti kijih am iti ahile, khum khat, khum ni, khum a khum a kijih ahi chu. Lekha eihon tia apheng changa, lekha peh dimset a, ijih dimset tabang uva kijih lou ahi chu. Side lang khat a, lekha peh khat a, side lang khat a hi min kijih a, side lang khat a ve'et kijih ahi chu. Khom ni a hi column, column ni a hi kijih. Haman chapa 10 ho chu, Haman chapa 10 ho min kijihna dinga chu column ni a kijih. Column ni a kijih a, amin u akijihna ho jong chu a spelling aneo loi, alen loi. Neocha, mit beh na beh lou a, gal a pat a na vetna hile, neocha kijih ho na mudoh lou ding, na simdoh lou ding ahi chu. Hinla, mit beh nan kibeh a, nan vetna a hile, neocha kijih ho jong nan mu ding. Example a, Haman chapa masapen a, ve'et Parshandatha kiti. Parshandatha spelling a dinga chu, Tav Aleph a kichai hi a, Tav chu neocha khat a kijih ahi chu. Tav tailou adang sese chu normal a kijih a, lentah tah a kijih kit intin. Tav pa chu neocha khat a kijih. Hiche amin kijih dan ho dungjuia jong halakha jingin jong posek abol hintin. Hiche pasul diham, pasul lou diham, thucheng ijat, hiche teni ve'et toh Parshandatha kikah a hi, thucheng ijat um ding dol ham, thucheng ko um diham, 10 um diham ti chu halakha a jong kinelboina um hintin, pasul, kosher ajat jat um hintin, hiche halakha pa kan seinom jeh a kasei hipon, tua kaseinom pa chu, hiche Haman chapa 10 ho, amin u akijih dan dungjuia kona toh, Esther lengnu in Ahasuerus koma athum. Susan habira a, Susan khopi a chu, mipi, Juda melmate jouse an thachai tau chu. Pasal 500 lang an thachai u, 5000 lang 500 lang an thachai jou nung uva, Haman chapa 10 ho jong an thachai u. Hiche ho jouse hung kichai jou nunga chu, Ahasuerus in Esther lengnu chu adong tai ti chu, Vayomer Hamelech, bung 9 chang 12 na a chu. Vayomer Hamelech le Esther, Hamalka, Basusan Habira, Hargu Hayehudim, ve'abed 500 ish, ve'et aseret bene Haman. Haman chapa 10 ho jong chu akithat in, akisumang tai. Bisar Hamedinot Hamelech ma asu, uma she'elatek, vayinaten lach, ma bakasatech. Esther lengnu seiyin, amaho jouse kithachai jou nunga jong hi, nasei be aum ahile, nasei sei chu ibol ding ahi, kabulhitpi ding nahi, ati kit ahi chu. Atina a chu, chujou a chu Esther lengnu in jong asei intin, Vatomer Esther, im al Hamelech tov, yinaten gam machar, Layehudim asher Basusan la'asot kidat hayom, ve'et aseret bene Haman, itlu al ha'etz. Esther lengnu in, lengpa koma chun hitin asei e ti chu. Injo langa kasei banga, lengpa min seh seh akiphah poh le, koi kiseina ham, Pathen kiseina. Lengpa Ahasuerus akiti le chun, Ahasuerus kiseina hi a. Leng min, lengpa ti seh seh, thucheng seh seh chu kiminvo a, kiminphah a, Ahasuerus min akiminphah lou ahile, Ahasuerus kiseina hilouvin, Pathen kiseina hi ahi chu. Chuche chu, Vatomer Esther im al Hamelech, simple tah a isim ding ahile chun, Hamelech hung kiti le chun, leng Ahasuerus kitina hi jinga igel jing u chu, masana taba tabanga chu. Tov yinaten gam machar, jing teng jongle neipe kit uvin. Tuni nikho a kibol tabangin, Haman chapa ho tuni nikho a kibol bang bang chun, jing teng jongle Haman chapa ho chu thingpel a chun khai kit in ati chu. Akithat chai tau chu la, athi hi tau chu la. Jani masa, hapta masa a kithat ta. Hiche akithat sa ho, athisa ho chu khai, thingpel a khai khel khel kit ngai ham ti chu. Ipi ding jeh a jing teng jongle khai kit in tia athum ham, Esther lengnun. Chulai tah hi Esther lengnu in gao, kum 2500 jou a thil hung suh ding pa athumna ahi ti chu. Kum 2500 jou a ipi hung lhung am? Holocaust hung lhung ahi chu. Holocaust hung lhung a, Adolf Hitler in Juda te jouse asi asen numei chapang geiya, tehkhang geiya, noimang ding, suhchimit ding agot. Hitabanga Juda te suhchimit ding gu, a officer 10, The highest ranking kitin tin, officer la la poimo pen, gam a dinga apoimo pen officer 10 ho sese jong chu hung kikhai lih u ahi nati chu. Ipi jeh a, Juda te noimang ding agot jeh uva. Haman in, Haman toh achapate hon Juda te noimang ding agot bang banga Hitler in jong noimang ding ana got, a officer 10 ho toh kithu a. Hiche a officer 10 ho sese jong chu hung kikhai lih u. Hoiya kijih am? German gam a Nuremberg kiti. 1945 kum a chu military court ana phudoh u. World War II kichai chai a chu gam ijat ham khat hin International Military Court ana phudoh uvin tin, hiche laiya chu Nazi war criminal ho, Nazi sepai ho jouse, war criminal ho jouse hi khailih ding loi, lifetime prison a um ding loi, meithal a kaplih ding loi, tia hi agol agol uva mi 10 hi khailih dinga thu atan u. Thu atan uva ahin khailih u. Athutan nauva chu mi 11 khailih ding dol a um hi a, ahivang chu akhum khana achaina chu mi 10 bou akhailih u. Mi khat pa ipi jeh a kikhailih lou ham, itile amapa hi pungkal ijat ham khat masang jep a kikhailih na diu, pungkal ijat ham khat masang jep a hi amapa hin poison aneh a, ama le ama suicide ana kibol ahi chu. Hiche Hitler sepai officer, high ranking officer ho, 10 ho sese toh chun, Haman chapa 10 ho sese hi thakhat ahiuve ti chu. Chujeh a chu Esther lengnu in hinge, tutua Haman chapa 10 ho akitha tah vangin, amaho loi hi hung pengkon kit ding ahiuvin, ahung pengkon kit teng jongleu, khailih in um kit uhen, atin ahi chu. Khailih a hung um kit na diuva athum ahi chu. Chujeh a chu, Tov inaten gam machar, jing teng jongle ati pa chu. Haman chapate jania kithat ta chu la. Ipi khoh tah khai kit khel khel ngai ham tile, jing teng jongle ati pa chu, Rashi in Shemot bung 13, chang 4-na a, asei banga chu, commentary apeh, hilchetna apeh chu, ipi ti hilchetna apeh am. Torah in machar anti tengle, eipao a chu jing hi jing intin, Ivrit a chu machar. Machar ahung kiti tengle, abang bang kum le, jing pa asei, jing mong mong pa asei nong hi ji lou, abang bang kum tengle, kum 50 jou, kum 2000 jou a, jing ding pa asei na hi ji ahi ti chu. Chujeh a chu, Esther lengnu in, gao a ana mu, hiche Hitler, officer mi 10 ho khailih na dinga chu Pathen koma ana thum sa ahitai ti chu. Ipi jeh a, gao a ana mu jeh a. Chujeh a chu, a proof na dinga chu, Megillat Esther a, bung 9, chang 7-na a pat chun, Ivrit a chu veleu chun, aminu kiphah puh masang seh le hin, ve'et thucheng jao chit chit ve ta. Ve'et Parshandata, ve'et Dalphon, ve'et Aspata, ve'et Porata, ve'et Adalia, ve'et Aridata, ve'et Parmasta, ve'et Arishai, ve'et Aridai, ve'et Vaizata. Aseret bnei Haman, ati chu. Ipi ati ahile, ve'et kiphah puh chet chet ham, aminu kiphah puh masang jouse a chu. Iti ahile, Gemara Masechet Pesachim 22b na a chu, i Torah uvin, Torah sunga mi min aphah puh a chu tengle, et ham ahilou le, mi min masang ham ahilou le, anung ham, ajou ham khat na hi, ve'et thucheng ajao a ahi, ajao tengle, min kiphah puh pa seh seh hilouvin, midang khat jong ajao be nalai, jao be nalai ding tin ahi chu. Example a, nanu napa najabol ding, ti thupi a khu, kabed et avicha, ve'et imecha. Aba toh ima kikah a chu, ve'et thucheng hung kijep lut ahi chu. Nu toh pa kikah a chu. Nanu toh napa najabol ding ti kiseina a, nu toh pa kikah a chu, thucheng ve'et hung kijep lut. Hiche ve'et hung kijep lut pa chun ipi eihil nom u ham, ati ahile, nanu napa najabol bang banga, na Pakai na Pathen jong najabol ding ahi atina ahi chu. Chukit jongle, nanu napa najabol bang banga, Talmid Chacham, Rabbi, Torah ngailu ho, amaho jong jabolna napeh ding ahi tina ahi chu. Hitabang ma a chu, i Megillah uva, Haman chapa te ho min kiphah pu masang sia, ve'et ahung kiti ta ahile, Haman chapa te ho 10 tailou a jong, midang 10 jong aume. Amaho, Haman chapa 10 ho kikhailih bang banga, midang jong, khonunung teng le, kum 2500 jou teng le, amaho mi 10 ho tabang banga chu, mi 10 mama hung kikhailih dia um uve, ti ne chu. Hiche Haman, hiche khanga, Persian khanga, Esther lengte khanga, Haman chapa ho chapa 10 ho seh seh hita louvin, 10 dang jong hung um be ding, hiche ho hung kikhailih ding ahi, tin ahi chu. Esther lengnu in, tua isei bang uva chu, Hamelek ati pa chu Pathen koma ana thumsa hita chu. Khonunung teng le Haman tabanga, Am Israel hin suchimit ding, hung peng ding, a sepai lamkai ho. Aban kit le Chazal ten asei be kit nauva chu, Rov Banav kiti ho. Haman chun cha ijat mong mong anei em ti le, cha hi 280 lang anei e ti chu. Ale, ipi jeh a 280 ho chu kimin phah pu lou ham, Megillah sunga iti ahile, amaho loi chun achan, apanmun u hi len behseh lou, tin ahi chu. Tua 10 ho sese hile, panmun len nei ho. Officer, high ranking ho ngen ahi chu. Ahasuerus noiya natong ngen ahi, alekha jih pa loi, advisor loi, ajat jat um uve chu hiche. Amaho hi officer ngen ahi, officer 10 ho sese chu kimin phah. Adang ho 250 ho, 280 ho chu kimin phah lou ipi jeh ham. Natohna jabol thei anei lou jeh uva. Esther lengnu in, gao a ana mu bang banga chu, Germany gam a Nuremberg kiti. Google a tat leu chun, nahet nom uva ahile, Nuremberg in October 1945 kiti leu chun, tat leu chun, hung kilang tave ta. Hiche a chu Nazi leader ho, Nazi lamkai ho jouse, officer, high ranking mi 10 ho jouse hi International Military Court in amat intin amaho jouse hi Nazi war criminal ahi jeh uva chu khailih dinga hi thu atan u. Hiche khanga Nazi sepai ho jouse adang ho la ipi kilo itile lifetime prison a um ding loi a thu atan u um. Aban le meithal a kaplih dinga thu atan u um. Tua 10 ho sese hi agamsung uva dinga jong, Nazi te a dinga jong mi poimo chet 10 ho ahiuve chu. Hiche ho mi 10 ho chu ipi ipi ham apanmun u, ana tohnau panmun iti ahile, Wilhelm Goering kiti pa, ama hi Gestapo founder pa ana hi chu. Aban le Wilhelm Frick kiti, Nazi Minister of the Interior kiti intin. Aban le Joachim von Ribbentrop, amin ho jong asei hah thei jing e chu. Nazi Foreign Minister hi kit e chu. Officer high ranking ngen ahiu. Aban le commanding officer jong hi kit u. Abana Director of Concentration, Holocaust a umnau ho director jong um, camp policy a. Aban le publisher of Der Stürmer kiti. Aban le director of Nazi Slave Labor Program, Chief of the OKW Operation Division, Governor puloi, politics a jat jat u puloi hiuvin tin, chu chu seida tau hitin. Hiche mi 10, adihtah chu mi 11 khailih dinga um a, mi 10 u ana khailih u. Khat pa poison ne pa chu, poison ne a ana thi pa chu ipi ti tam iti ahile, history dungjuia ana khol uva ahile, amapa hi a military form puma suicide ana kibol ahi a. Military form chu aladoh peh uva ahile, numei underwear ana cheng e ti chu. Numei underpant ana chen e chu. Chuti ahile, Haman chapa 10 akikhai ho chu, thingpel a kikhai ho chu, tua Nazi officer kikhailih ho chu ahiuva. Ale a 11na poison nepa chu la koi o. Poison nepa chu koi ham tia ahile, Megillat Esther bung 6 chang 12na a kisei. Haman chanu. Haman chanun Mordecai ahisa a insonga kipat a pahchabel ana lelhah le apa joh ana sekha. Apa sekha ahi ana hetdoh phat in aman jong da kisa behseh a insonga pat chun ama le ama hung kichom lhai ti chu. Suicide kibol ahi chu. Amanu chu hung pengkun a, tua isei pau a chu hung pengkun, Hermann Göring kitin tin. Amapa a chu hung pengkun intin. Ama jong suicide kibol. Kikhailih ding dol hi ahivanga, kikhailih melse tah a kikhailih ding anop lou jeh a chu poison neh a ana thi. Avon ho suhpeh leu, numei underwear ana chen kit. Tua kasei ho jouse chu news, American Jews, American kati, American, hilou, slikha. New York Journal American News a hung kitahlang ahi chu. Google sa chun lut uvin lang ve leu chun, October 15, 1946 ni a New York Journal American newspaper a chu. Tua kasei ho jouse hi. Ale. Tua chu. I het diu khat chu. Megillat Esther chu. Athengtho dan, aloupi dan chu. Khonunung chen gei. Eiho khang chen gei ding thusoh ho jong hi. Ana kijihsa hita tin ahi chu. November kiti. November lha a hi akhailih u hi a. Tua Nazi officer ho loi chu. Hitabang ma a chu tu khang a jong November mama a Hamas ten gal ana bolkhum kit u chu. Hiche lai a hi, interview bol khat ana um intin, Martin kiti, Martin Gilbert kiti pa hin. Tua akhailih diu ho jouse chu interview khat khat a hi ana bol ahi chu. Na kikhailih ding ahitan, ipi lunggel nanei am, tia hi, alunggel u adoh interview abol. Amapa hin diary ana jih lut intin, a diary chu ipi ti kisei am, iti le, The Nuremberg Diary kiti ve ta. Hiche, Nuremberg Diary a kona, ajihna a kona chu i vetna hile, Haman chapate ho toh Haman in athi ding kona, Haman in jong Mordecai koma chu chapter, Megillat Esther chapter 7na a chu, bung 7na a, Haman chu Ahasuerus in thingpel a khailih dinga thu apeh phat na chu Haman jong Mordecai koma bohkhum a athum tho leu ahi ti chu lungset tah in hinge, nei that uvin, hijing jongle melse tah in vang nei khailih hiuvin, jabolna nei tah in respect na nei tah in nei that uvin ti chu. Khailih ding vang kei dingin akilom poi, ka hina toh, ka Prime Minister hina toh kilom poi, ati chu. Hitabang chena chu Martin Gilbert in interview abol ho loi jong chu adoh ahile, kikhailih ding hi ipi ti nagel uvam ti ahile, thi ding vang chu hinge, athi ding mong kahi nauve, hichan gei thil kabol u chu. Ahivang, kikhailih ding kahi pouve keiho tabang ho hi. High ranking officer, high ranking kahiuvin, ipi jeh a melse tah a nei khailih diu ham, kahinau toh kituh poi ati soh kei uve ti chu. Chukit jongle, akhailih diu kona hi witness ding akoi u, court in, international court in witness ding akoi. Akikhailih uva chu khao a chu kikhailih mong mong hinam, ipi nam ti witness dinga hi mi khat akoi uvin tin, hiche akoi pau chun ipi asei em ti ahile, akikhailih diu ho hin, akikhailih diu kona chun apeng uvin, amitha u chu Juda vetdan a mitha mong mong anei nalai uve ti chu. Thi ding kon chen gei uvin jong Juda vetdan a pa chu amang naipoi ti chu. A Juda vetna pau chu aman lou dan dan jong chu koima chan Purim thu jong gasei doh lou hila, amaho tah in, automatic tah in, Purim golnop, Purim golvah ti thucheng hi akamcheng uva pat ahung potdoh e ti chu. Tua kasei hi i Rabbi teuvin asei u hilou e chu. Tua hi international witness e chu. Tua kasei ho hi. Proof mong mong, 100% a proof mong mong thu ho kasei hin tin. Ti chu Holocaust toh, Megillat Esther a Haman chapa som ho chungchang thu akijopmatna pa kahin sei hintin, chukit jongle akijopmatna kit chu, a proof khat kit chu, jo langa abul lama kasei, Parshandatha, amin spelling uva alphabet aneo loi, alen loi ume kati pa chu. Ijat, ipi pi ham alen aneo chu tile, Parshandatha a chu Tav chu aneo a kijih. Aban kit le, hung che, hung che, hung che, hung che, hung che kit na, Parmashta. Parmashta a chu Shin. Shin chu neocha kijih kit nei chu. Adang sese len a kijih a, Shin neocha khat a kijih kit. Aban le achaina pen a Vaizatha. Vaizatha a jong chu Vav lentah a kijih kit intin, Zain neocha khat a kijih kit nei chu. Adang sese normal tah a kijih a, Vav galen jep kit, Zain neo a neo a kijih kit. Hiche ho jouse chu hiche alphabet kasei ho jouse chu hin lakhom tang. Tav, Shin, Zain, Vav. Hiche ho jouse chu nan lakhom ahile, Tav toh, Shin toh, Zain chu number a numerical value a isim ding ahile, Tav chu 400 hi a, Shin chu 300 hi a, Zain chu 7 hi chu. Ale, hiche ho jouse chu nan gop khom ahile, 707, 707 potdoh hi chu. Na, Haman chapate ho min kijihna a, spelling, alphabet jat chom beh a kijih ho loi, aneo a kijih loi, alen a kijih ho loi, sese chu nan lakhom ahile, numerical value a nan su le, 707, 707 potdoh. Hiche 707 chu letter, Tav, Shin, Zain bou hi a, Vav vat nalai chu. Vav chu number a ijat ham, 6 hi chu. 6 hintin, 6 chun ipi aseina ham iti ahile kum 6000. Kum 6000 kichai teng le, kum 7000 na teng le, Mashiach lenggam kipan ding ahi chu. Hiche Mashiach lenggam kipat masanga kum 6000 pa sunga chu. Kum 6000 pa sunga ana lhung Holocaust. Hiche Holocaust chu kum 6000 sunga dinga iti kum a lhung, ana lhung ham iti ahile, Ivrit calendar a dinga 50707 kum chun hi chu. Tua 1946 kum chu, hiche Nazi high ranking, officer high ranking ho kikhailihna kum chu iti kum ham, 1946 kum. 1946 kum chu Ivrit calendar a kum ijat ham, 5707. Kituh chet. Hiche, chulai a Haman chapa 10 ho, min kijihna a letter, neocha cha kijih toh, alen jep a kijih ho sese nan gop khom ahile, amaho hung penkun kit teng le, ahung kikhailih kit na diu, akum pa koudoh kit ahi chu. Chuchu hintin, chujeh a chu hichen geiya hi Megillat Esther aloupi dan, athengtho dan, gao lekhabu, themgao lekhabu ahi dan, history lekhabu ahilou dan kijildoh ahi chu. Chujeh a chu i Rabbi teuvin Shulchan Aruch jengin jong, koitabang Megillat Esther thucheng khat meimei ajah lou a ahi jongle, Megillat Esther simin akisang poi ti. Ipi jeh a, thengtho val ahile, athengtho kiti chu word khat jeng jong na miss theilou tina ahi chu. Thucheng khat jeng jong na miss theilou. Na miss ahile, imacha lou a nagel tabang ahi chu. Chujeh a chu mitzvah bulhit lou a kisim. Chujeh a chu Khatam Sofer in jong, Leha'avir gilulim min ha'aretz ati chu. Nivei Purim nikho a Megillat Esther ahi ding dol tah a ngailhah a chu, nivei ngailhah a chu, kum 70 achonsetna jouse kibotdoh a kipaimang ahitai ti chu. Chuchu, khat Holocaust toh, Holocaust khanga, Nazi te khanga, officer 10 ho toh, Haman chapa 10 ho,